Paj Tsab tuag ua dab rov qab los yog ib txoj dab neeg uas txaus ntshai kawg nkaus li tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Yog li zaj ntawm no yog tuaj ntawm ib tug niam tais, koj hais tias kom muab txoj dab neeg Paj Tsab tuag ua dab rov qab los yog ib txoj dab neeg uas txaus ntshai thiab txaus tu siab kawg nkaus li. Yog li ntawd tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, hnub no kuv Hmoob Pom Hmoob Thooj Ntuj yuav los muab tus niam tais txoj dab neeg ntawm no coj los piav rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau mloog ua kev lom zem. Yog li ntawd los peb sib coj mloog thaum pib kom mus txog thaum xaus, seb pib thiab xaus mus txaus ntshai thiab txaus tu siab npaum li cas tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Nyob rau ntawm qub qab thaum ub ntawd Paj Tsab lub npe thaum Paj Tsab tseem hluas hu ua Tsab. Thaum Tsab tseem hluas, xws li Tsab tau tuaj mus tham ib tug ntxhais lub npe hu ua Mim. Thaum Tsab thiab Mim nkawd tau ua nkauj ua nraug nyob rau ntawm ib tsoom tub ntxhais hluas, Tsab yog ib tug tub hluas uas loj siab ntshua thiab zoo nraug kawg nkaus nyob li ntawm Tsab ib pab phooj ywg tag nrho txhua txhua tus li. Tsab yog ib tug neeg uas loj siab zoo nraug, tsis tas li ntawd, tuaj mus ua si rau ntawm lub zej lub zos nyob rau xyoo tshiab xyoo ntawd, ces txawm tau tuaj mus ntsib Mim. Mim los kuj yog ib tug ntxhais tsis loj thiab kuj tsis zoo nkauj pes tsawg, tab sis kheev kheev tham, thiab tsis tas li ntawd los kheev kheev luag kawg nkaus li. Thaum Tsab tuaj mus pom Mim thiab tuaj mus ntsib Mim nyob rau xyoo tshiab xyoo ntawd, Tsab kuj tsis xav hais tias ntshe Tsab yuav yuav Mim los ua Tsab tus poj niam los yog hais tias yuav tham Mim los ua Tsab tus hluas nkauj hlo li. Tsuas xav hais tias tham ua kev lom zem los yog tuaj sib ntsib ib zaug nyob rau xyoo tshiab xyoo ntawd, lam tham ua phooj ua ywg ua kev sib paub xwb. Tab sis lub caij lub nyoog uas thaum Tsab tuaj mus tham Mim li no, nyob li ntawm Tsab ces Tsab kuj muaj hluas nkauj los dua lawm. Hais txog ntawm kev ua nkauj ua nraug nyob rau ntawm Tsab lub zej lub zos, Tsab muaj ib tug hluas nkauj hu ua Maiv. Tab sis thaum Tsab tuaj mus ntsib Mim ces ua cas Mim yog ib tug ntxhais zoo nkauj npaum cas, cas mus txawj tham thiab tham sab twg tuaj los raug Tsab lub siab nyiam tag nrho li. Ua rau Tsab cia li muaj txoj kev cia siab mus lawm zuj zus. Nyob rau thaum hnub uas yog Tsab thiab Mim nkawd tau sib ntsib li no, nyob li ntawm Mim pom Tsab yog tus tub hluas zoo nraug thiab Mim nyiam nyiam Tsab, hais lus zoo zoo thiab luag ntxhi rau Tsab xwb. Nyob rau hnub ntawd ces cia li ua rau Tsab muaj txoj kev cia siab rau Mim, xav hais tias lam tham ua kev lom zem, ua nkauj ua nraug, nkauj tsav tshav los tso nra ua si xwb. Dhau kiag hnub ntawd los mus rau hnub tom qab, cov phooj cov ywg xws li Tsab thiab phooj thiab ywg los, lawv kuj mus tham tau hluas nkauj nyob rau lub zej lub zos ntawd, ces kuj ua rau lawv rov yaum Tsab mus ua si dua. Tsab thiaj tau nrog Tsab thiab phooj thiab ywg rov mus ua si rau ntawm Mim lawv lub zos nyob rau hnub tom qab ntawd. Rov mus pov pob rau Mim los ua cas Mim yuav hais lus zoo ua luaj. Nyob rau hnub tom qab ntawd Mim tseem tau coj Tsab mus saib Mim lawv lub vaj lub tsev thiab mus noj mov rau hauv vaj hauv tsev. Mim niam Mim txiv los hais lus zoo zoo rau Tsab tib yam nkaus li, vim yog pom Tsab yog tus tub hluas loj siab thiab zoo nraug, phim los ua Mim niam thiab Mim txiv ib tug vauv kawg nkaus li. Cia li ua rau Tsab cia li muaj txoj kev nyiam, thiab Tsab lub siab cia li xib mus rau Mim lawm zuj zus, ua rau Tsab cia li tsis nco qab txog Tsab tus hluas nkauj nyob rau tom Tsab lawv zej lub zos uas yog nkauj koom zej nraug koom zos ua ke ntawd lawm. Tom qab tuaj mus tham ua ntu zus li no los rau xyoo tshiab xyoo ntawd ces lub caij lub nyoog los kuj dhau los mus lawm zuj zus, ua rau Tsab thiab Mim nkawd sib hu xov tooj sib tham ua ntu zus, ua rau Tsab cia li nyiam nyiam Mim. Nyob rau ib hmo, Tsab rov qab mus tham Mim, thaum nkawd ua nkauj ua nraug zoo zoo, Tsab thiaj hais rau Mim hais tias, ua nkauj ua nraug, sib hlub sib nyiam npaum koj thiab kuv no, thov koj tawm tuaj ntsib kuv, nrog koj tham txuas lus ua si. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Mim kuj tau ua raws nraim li Tsab tej lus uas yog Tsab tau hais rau Mim nyob rau lub sij hawm ntawd. Thaum Mim qhib qhov rooj tawm tuaj mus nrog Tsab nyob ua si, tham nyob rau nraum Mim lawv tog tsev nrab mam kaum ntawd, ces kuj ua rau Mim tau swb lub cev nkauj xwb rau Tsab lawm. Ua rau Tsab haj yam muaj txoj kev cia siab, txoj kev nco, txoj kev xav loj sab qhov qub tuaj. Thaum uas yog Tsab tau Mim lub cev nkauj xwb tag li no, ces ua rau Tsab haj yam tsis xav txog, tsis nco txog Tsab tus hluas nkauj nyob rau ntawm Tsab lub zej lub zos uas yog Tsab ib txwm tham tau li ntawm ib ob lub xyoos dhau los ntawd. Thaum tham thiab tham li no, ces ua rau Tsab niaj hmo tuaj mus tham Mim. Dhau kiag lub sij hawm ntawd los mus tau li ntawm peb plaub hlis rov tuaj rau tom qab ntawd, ces Mim cia li txiav xeeb tub. Mim thiaj hais rau Tsab hais tias, Tsab, tau li peb plaub hlis no, ua cas zoo nkaus li kuv tsis coj khaub ncaws lawm, Nyob tsam ib ntsis kuv ces Xeeb Tub los yog ua li cas lawm. Tsab thiab Noog Mim hais tias, Yog li ntawd koj ho tsis tau coj kub ncaws los tau tsawg lub hlis no lawm? Mim hais tias, Txij li thaum kuv swb kuv lub cev nkauj xwb rau koj li ntawm ib ob zaug ntawd los ces twb los tau li peb plaub lub hlis no kuv tsis coj kub ncaws lawm tiag. Nyob rau lub sij hawm ntawd Tsab thiaj rau Mim hais tias, Mim, koj dag xwb pob, tsis yog koj tseem coj kub ncaws koj lam dag kuv xwb los? Mim thiaj rau Tsab hais tias, Tsab, koj tsis ntseeg koj sim ntsia kuv seb kuv txais qhov qub tuaj lawm lauj. Tsab thiaj tau cev tes mus xuas Mim lub xub ntiag ua cas Mim xub ntiag loj thiab txawv qhov qub tuaj lawm tiag. Ua rau Tsab xav zoj hais tias, Ua, ua cas yuav mus txawv luaj li lawm? Thaum ntawd Mim thiaj qhia rau Tsab hais tias, Zaum no wb yuav tsum tau sib yuav ua ntej tsam kuv niam thiab kuv txiv lawv paub. Thaum ntawd ces lawv muab kuv tua, thaum ntawd yuav muaj xaiv muaj lus rau koj thiab rau kuv wb. Tsis tas li ntawd, koj thiab kuv wb yuav nrov mus ncha lub teb lub chaw, thaum ntawd yuav tsis zoo nkauj. Mus txog koj niam koj txiv los yog lub teb lub chaw yuav hnov yuav paub, yuav pom, thaum ntawd ces yuav txaj muag rau koj thiab kuv wb. Yog li Tsab thiaj hais rau Mim hais tias, Ces ob hnub tom ntej no kuv mam li rov qab tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Tsab thiaj li tau rov qab los tsev nyob rau lub sij hawm ntawd. Tsab los tsev ces Tsab tsis pom qab yuav tham qhia rau leej twg hlo li. Los mus txog rau hnub thib ob ntawd Tsab thiaj hais rau Tsab niam thiab Tsab txiv hais tias, Niam thiab txiv, kuv tsis tham los ntshe tau tham rau neb. Tam sim no kuv tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau lub zos sab tom ub tod, nws muaj kuv me nyuam tau li ntawm peb plaub lub hlis lawm. Tsab niam thiab Tsab txiv thiaj rau Tsab hais tias, Me tub, ntxov thiab lig los koj yeej yuav yuav poj yuav sev. Tam sim no koj tsis yuav los lwm hnub koj yeej yuav yuav. Yog hluas nkauj twb muaj me nyuam li ntawd lawm ces kav tsij mus coj los. Yog li Tsab los kuj tsis pom qab ua cas thaum Tsab niam Tsab txiv tau tso ncauj thiab tso lus rau Tsab, ces Tsab thiaj li tau txiav txim siab mus coj Mij los ua Tsab tus poj niam. Thaum Tsab mus coj tau Mij los ua Tsab tus poj niam, los mus nrog Tsab niam Tsab txiv nyob rau hauv lub vaj lub tsev, ces Mij kuj yog ib tug ntxhais uas nquag nquag tas zog. Hais txog ntawm kev ntxuav lauj kaub tais diav ua tshais ua hmo, kev ua liaj ua teb los nquag kawg nkaus li. Ua rau Tsab niam Tsab txiv nyiam nyiam Mij, hais tias ua cas Tsab mus nrhiav tau ib tug nyab yuav txawj nquag. Tsis tas li ntawd los tu lub vaj lub tsev du lug thiab lauj kaub tais diav los ntxuav du lug cia xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Tsab niam Tsab txiv zoo siab tshaj plaws li. Tom qab Tsab nkawd sib yuav li no, nkawd twb los muaj tub muaj ki xws li ntawm ib tug tub los ib tug ntxhais. Tsab niam Tsab txiv zoo siab tshaj plaws. Yog li Tsab niam Tsab txiv thiaj li tau koj Tsab nkawd mus tis npe laus rau Tsab nkawd, muab Tsab lub npe tis hu ua Paj Tsab. Tom qab tis lub npe laus hu ua Paj Tsab tag li no, ces niam tais yawm txiv los zoo zoo siab hais tias tau ib tug vauv cim txiaj thiab zoo kawg nkaus. Tsab niam Tsab txiv xws li niam pog txiv yawg los zoo siab kawg nkaus hais tias tau ib tug nyab txim txiaj nquag, tij lim los tab nkawd tus me tub lub cuab lub yig kawg nkaus li. Los muaj ib ob meem xeeb tub ces kuj yog nquag thiab txim txiaj. Hais txog ntawm kev ua noj ua haus, tus me nyab no ces yog ib tug uas nquag kawg nkaus, tsis zoo li luag lwm leej lwm tus, es los txog koj tseem tau los txib los qhia. Tus me nyab Paj Tsab ntawm no los txog ces nws yeej paub qav paub num, tsis xws li luag lwm leej lwm tus nyab hlo li. Ua rau niam pog txiv yawg muaj kev cia siab yam uas loj tshaj plaws rau tus me nyab Paj Tsab ntawm no. Tom qab tsis ntev ntawd ces Tsab kuj tau nrog Tsab tej phooj tej ywg uas yog thaum Tsab tseem hluas, thiab tsis tas li ntawd los Tsab kuj yog ib tug uas nyiam nyiam dej nyiam cawv, mus haus dej haus cawv nrog tej phooj tej ywg. Tsis tas li ntawd muaj rooj tshoob rooj kos los yog muaj plaub muaj tuag qhov twg ces Paj Tsab kuj yog tus uas txawj txawj tshuab qeej, hais txog ntawm kab tshoob kev kos los yog ntees ploj ntees tuag los txawj ib yam nkaus li. Ua rau Paj Tsab nrov koob nrov npe kawg nkaus, tiam sis cuag li tsis muaj txoj hmoo. Paj Tsab cov phooj cov ywg tus zoo los kuj zoo zoo kawg nkaus, tus phem xws li mus quav yeeb quav tshuaj ces kuj raim mus ua neeg lwj neeg liam tag li. Tsab mus nrog tej phooj tej ywg thiab mus tshuab qeej tshuab ncas los yog muaj tshoob muaj kos mus tshoob mus kos li no, ces tej phooj tej ywg ntawd txwv txwv Paj Tsab, Paj Tsab cia li nrog tej phooj tej ywg ntawd mus haus tshuaj muaj yees. Thaum Paj Tsab mus haus tshuaj muaj yees li no, ces ua rau tus niam Paj Tsab no kuj tsis paub hais tias tus txiv yuav dhau mus ua tus tib neeg lwj neeg liam zoo li no los yog mus nrog tej phooj tej ywg mus haus tshuaj muaj yees mus rau tej yam tsis zoo. Tsuas xav hais tias tej zaum tus me txiv mus tsham kwv tsham tij, mus qhia tej kwv tej tij kom lawv paub txog ntawm kev ua tshoob ua kos. Tom qab lub sij hawm lub caij lub nyoog dhau mus lawm zuj zus li ntawd, cia li ua rau Paj Tsab hauv cov tshuaj muaj yees no loj tuaj mus zuj zus. Mus thiab mus li no nyob rau txhua hmo, ces tus niam Paj Tsab mam li soj hais tias ua cas kuv tus me txiv mus tsham kwv tsham tij mus txhua txhua hmo, kwv tij kawm zaj tshoob zaj kos ua cas lawv tsis tuaj kawm rau hauv vaj hauv tsev, es yuav cia kuv tus me txiv niaj hmo mus qhia lawv rau tom vaj tom tsev xwb. Niam Paj Tsab thiaj li soj seb Paj Tsab mus qhia hais txog ntawm kev ua tshoob ua kos los yog kev tshuab qeej, qhia rau tej kwv tej tij seb ho yog qhia zoo li cas ua cas mus txhua txhua hmo li. Muaj ib hmo ntawd niam Paj Tsab thiaj li tau soj li no, ces mus rau tom tus phooj ywg. Mus txog tod ces niam Paj Tsab soj rov qab mus ua cas Paj Tsab mus nrog tus phooj ywg ntawd nkawd tab tom haus tshuaj muaj yees ua ke rau hauv txaj. Mus pom tab tom hlawv li no haus ces ua rau niam Paj Tsab chim chim tas zog li. Niam Paj Tsab los tsev lawm, ib chim tus me txiv mam li rov qab los txog tsev. Tag kis ntuj kaj niam Paj Tsab mam ua tib zoo los mus nrog tus txiv tham hais tias, Koj txiv, ua cas koj yuav mus txhua txhua hmo li? Yog li ntawd no, koj mus qhia tej kwv tej tij lawv kawm tshoob kawm kos los yog kev tshuab qeej, koj mus qhia no yog koj qhia li cas? Yog ua cas tej kwv tej tij ho tsis tuaj kawm ntawm koj nyob rau hauv vaj hauv tsev es koj yuav niaj hmo mus qhia lawv li? Paj Tsab hais tias, Poj niam dab tsi tsis paub, txhob los noog kuv. Tej no yog peb kwv peb tij, kuv yuav mus qhia lawv li cas los nyob ntawm kuv. Tam sim no kuv mus qhia lawv, lwm hnub lawv mam tuaj ntawm kuv los yeej tsis lig dab tsi. Ces niam Paj Tsab thiaj tias, Koj txiv, kuv yeej paub hais tias qhov koj niaj hmo mus qhia tej kwv tej tij lawv kawm qeej tshuab qeej, qhov tseeb tiag twb tsis yog li ntawd los sav. Qhov tseeb tiag koj mus rau tom koj tus phooj ywg kom neb haus tshuaj muaj yees xwb los sav. Tom ntej no koj niam niaj hmo mus qhia tej kwv tej tij, tsham kwv tsham tij, dag kuv hais tias mus qhia tej kwv tej tij, ua cas mus dag luaj li. Paj Tsab thiaj tias, Koj niam, hais lus zoo me ntsis na, tsis pom qhov tseeb txhob los mus dag mus hais li koj. Koj pom kuv haus yeeb haus tshuaj muaj yees thaum twg? Ua cas koj tsis qw tawg nrees, tsis tuav kiag kuv npe hu tam sim ntawd, es tag kis no koj mam li hais rau kuv li no? Paj Tsab thiab niam Paj Tsab nkawd tau sib cav sib ceg nyob rau tag kis ntawd. Ces niam Paj Tsab thiaj li mus hais rau niam pog txiv yawg hais tias, Niam thiab txiv, nej tus me tub Paj Tsab ntawm no txiv txiv txiaj lawm, mus nrog tej phooj tej ywg mus rau tom phooj ywg kom lawv mus haus tshuaj muaj yees. Nag hmo kuv mus soj tau, ces tag kis no kuv thiaj hais Paj Tsab los Paj Tsab tseem tsis lees li. Paj Tsab tseem hais rau kuv hais tias, ua cas kuv mus dag ua luaj li? Ua cas kuv twb pom qhov tseeb es kuv ho tsis tuav ntawm npab tuav ntawm tes, tuav Paj Tsab npe hu kiag lub sij hawm ntawd? Cas kaj ntug tag kis no es kuv mam li hais rau Paj Tsab li ntawd, kom kuv nyob twj ywm, poj niam tsis paub dab tsi txhob mus nkaug xaiv, txhob mus hais li ub li no. Kuv yeej pom tseeb tseeb tiag tiag li. Niam Paj Tsab mus hais rau niam pog txiv yawg, niam pog txiv yawg thiaj tau kom Paj Tsab tuaj, ces thiaj hais rau Paj Tsab hais tias, Tub Paj Tsab, hais txog ntawm kev haus tshuaj muaj yees no yog ib yam tsis zoo. Koj niam koj txiv wb cia siab rau koj tshaj plaws hais tias koj yog tus tub uas tsim txiaj hais txog ntawm kev ua tshoob ua kos los yog muaj ntees paj ntees tuag, koj yog tus tub uas paub txhij paub txhua. Tsis tas li ntawd koj tseem yog tus nyab tij lim los tab cuab tab yig, los muaj ib ob meem xeeb tub no, yog tus nyab uas txim txiaj tshaj plaws nyob li ntawm peb lub zej lub zos no. Hais txog ntawm kev haus yeeb haus tshuaj ces, txawm tias koj ho tau haus lawm los cia li tso tseg, yog tsis tau haus lawm los tsis txhob mus haus ua dog ua dig. Tsam txog thaum kawg ces koj cia li rais mus ib tug neeg lwj neeg liam thaum ntawd ces yuav tsis zoo. Paj Tsab los yeej tsis lees rau Paj Tsab niam thiab txiv hais tias Paj Tsab tau mus haus tshuaj muaj yees nyob rau ntawm Paj Tsab tus phooj ywg hlo li ntag. Yog li ntawd tau mus sib tham tag li ntawd ces ua rau Paj Tsab tus poj niam chim chim tas zog li. Txawm chim chim tau li ntawd los niam pog txiv yawg ntuas ntuas tag kom rov qab los vaj los tsev, ua siab ntev tej no yog teeb meem me me xwb. Paj Tsab ib tug neeg txim txiaj. Tsis tas li ntawd tseem muaj niam pog txiv yawg nyob rau ntawd, mam li hais Paj Tsab kom niam Paj Tsab cia li rov qab los vaj los tsev xwb. Ces chim chim siab tag rov los rau hauv lub vaj lub tsev. Lub caij lub nyoog dhau mus lawm zuj zus los Paj Tsab kuj tsis tso tseg txoj kev mus tsham kwv tsham tij mus haus yeeb haus tshuaj muaj yees rau ntawm tej phooj tej ywg hlo li. Yog Paj Tsab tsis mus tsaus ntuj ces Paj Tsab yeej mus sawv ntxov noj tshais tag mus tsham kwv tsham tij, yeej mus haus tshuaj muaj yees rau tom tej phooj tej ywg rau hauv kwv hauv tij, haus tag li no ces mam rov qab los vaj los tsev. Tom qab lub caij lub nyoog dhau mus lawm zuj zus li no, ces rau Paj Tsab thiab niam Paj Tsab nkawd sib cav sib ceg, ua rau niam Paj Tsab khiav mus neej tsa lawm ob peb zaug los Paj Tsab kuj tau mus thov thov, thov neej thov tsav hais tias tej no ces yog ib qho me me xwb, Paj Tsab mam li tso kev haus yeeb haus tshuaj tseg, kom tus poj niam rov qab los es kom neej tsa pab ntuas. Thaum kawg mus pe thov neej tsa thiab mus lees txhua tsav txhua yam qhia qhov tseeb rau neej tsa, neej tsa kuj tsis pom qab ua cas. Neej tsa thiaj li tau ntuas tus niam Paj Tsab no los yog tus me ntxhais no kom rov qab los vaj los tsev. Yog tus me vauv Paj Tsab twb pom txog nws txoj kev txhaum, ces kom rov qab los vaj los tsev, vauv Paj Tsab mam hloov tag ib puas kaum tsav. Neej tsa ntuas li no, ces tus me niam Paj Tsab rov qab los vaj los tsev. Los txog tsev los Paj Tsab kuj tso tsis tau caij tsuj muaj yees no tseg hlo li. Tus tib neeg qub lub siab lub ntsws ces lub qub. Thaum quav tsuj muaj yees lawm ces mus pe mus thov neej tsa yeej hnov qab tag rau lub hlwb li. Thaum Paj Tsab quav cov tshuaj muaj yees no loj kawg nkaus thiab tsis muab cov tshuaj muaj yees no mus haus, ces yeej nqa tej nyuag khoom nyob rau vaj tsev coj mus muag, kom tau nyiaj coj los mus yuav tshuaj muaj yees haus. Niam Paj Tsab hais rau Paj Tsab hais tias, Koj txiv, koj tsis nco qab thaum koj tuaj thov kuv thiab pe pe kuv niam kuv txiv hais rau kuv tej neej tej tsa hais tias kom kuv rov qab los vaj los tsev es koj hloov pauv kev haus yeeb haus tshuaj es koj tsis haus lawm no. Ua cas tam sim no es koj haj yam haus loj tshaj qhov qub tuaj ntxiv? Yog koj haus li no ces kuv yuav tsis yuav koj. Kuv yuav rov mus nrog kuv neej kuv tsav nyob, cia koj nrog cov me nyuam nyob es koj mam khwv rau lawv noj los haus thiab. Koj yuav ua neej lwj neeg liam los kav liam puam chawj koj. Yog koj tsis hloov ces kuv yuav tsis yuav koj tiag tiag li. Paj Tsab hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, hais txog ntawm kev haus yeeb haus tshuaj no, koj yuav kom kuv hloov ces tsuas yog muaj tib txoj hau kev, xws li tau txhob thiab laus thiaj lim tau kuv lub siab lub ntsws, es rov los yug dua tshiab thiaj hloov tau lub siab lub ntsws. Yog tiam no koj yuav kom kuv hloov ces yuav hloov tsis laib, tsis yog tau txhob thiab laus los mus lim ces yuav lim tsis tau lawm. Ces kav liam cia kuv haus kuv es kuv mam li nrog koj khwv rau hauv vaj lub tsev. Thaum tus poj niam no hnov kiag tus txiv hais li ntawd ces ua rau tus poj niam haj yam chim heev li. Niam Paj Tsab thiaj tias, Koj txiv, yog zoo li no lawm ces kuv tsis yuav koj lawm. Kuv yuav rov mus nrog kuv neej kuv tsav, txawm hais tias ua neej txog tog ua neej txog nta xwb los kav liam puam chawj. Zoo dua kuv tau ib tug txiv es tsis txim txiaj. Tsis tas li ntawd, tej neej tej tsav los yuav tsis muaj kev cia siab, kwv tij los yuav tsis muaj txoj kev vam txoj kev thov dab tsi ntawm koj tus kheej li lawm. Paj Tsab hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, kuv qhia rau koj meej meej, qhia rau koj tseeb tseeb hais tias yog hnub twg koj tseem nrauj kuv, koj tseem khiav kuv mus nrog niam tais yawm txiv nyob es koj tseem nrauj kuv tseg, hnub ntawd ces kuv yuav nqa rab riam no muab koj hlais nyoos ib daim zuj zus ntag, kom koj paub txog hais tias chim kuv lub siab npaum li cas, mob kuv lub siab npaum li twg. Thaum kuv muab rab riam no hlais koj ib daim nyoos zuj zus, thaum koj mob npaum li ntawd ces koj thiaj paub tias kuv lub siab lub ntsws mob npaum li ntawd thiab mob npaum li cas no. Nyob rau lub sij hawm ntawd tus poj niam ntsia ua cas Paj Tsab ces rho rab riam dawb paug los mus taw ntshis ntsia ntsees niam Paj Tsab hais tias, Koj nco ntsoov nawb koj niam, kev ua niam txiv nyob, hnub twg yog koj ntxeev siab, koj tej neej tej tsav, koj niam koj txiv tsis nrog nraim koj 24 xuab moos, yeej muaj ib hnub los yog ib hmo twg koj yeej nrug koj niam koj txiv mus rau ib qho qhov twg. Lub sij hawm thaum ntawd ces kuv kav xyeem lub sij hawm ntawd xwb ntag. Muab rab riam no hlais koj nyoos kiag ib daim zuj zus, txoj kev mob siab mob npaum li cas. Thaum kuv hlais koj ib daim zuj zus kom koj tuag ciaj kom koj tuag nyoos, kuv mam li tua kuv pov tseg. Thaum ntawd ces koj niam koj txiv los hais tsis tau, koj los tuag kuv los tuag ua ke lawm. Kev plaub kev ntug kev xaiv kev lug ces tag nyob rau sij hawm ntawd. Nco ntsoov hais tias koj thiab kuv ua kev niam txiv nyob, txawm kuv quav yeeb quav tshuaj los kuv twb tsis tau ntaus koj ib nrig ib ncaws taw qhov twg, tsuas yog kuv muab tej khoom hauv vaj hauv tsev coj mus muag, tau yeeb tau tshuaj los mus haus xwb. Kuv twb tsis ncaws koj los yog ntiab koj qhov twg li ne. Ces rau niam Paj Tsab xav hais tias yog niam Paj Tsab yuav nrauj Paj Tsab los tso ib ncig Paj Tsab ua tiag thiab. Tsis tas li ntawd los Paj Tsab twb tsis tau ntaus los yog ncaws ib nrig ncaws taw qhov twg. Ces niam Paj Tsab nco ntshai tas zog, yuav mus hais neej hais tsav, yuav khiav mus nrog neej tsa nyob, yuav nrauj Paj Tsab los tso ib ncig Paj Tsab ho. Niag vwm vwm tshuaj muaj yees li no ces ib ntsis tuaj muab hlais nyoos ib daim zuj zus thiab thaum ntawd yus tsis tau xav tuag los ntshe yuav tau tuag nyob rau sij hawm ntawd. Ces kav liam li lauj, twb los muaj tub muaj ki li no ces kav liam lam dai tub dai ki li no nyob. Hnub twg yog Paj Tsab ho ua ntej lawm los kav liam puam chawj. Yog tsis muaj txoj hmoo, niam poj tsab ua ntej lawm los kav liam. Xav li no ces Ci Dais ua siab zov me tub me nyuam, zov tub zov kiv nrog poj tsab nyob li. Dhau lub sij hawm ntawd los muab tej khoom vaj tsev muag tas li no, ces mus muab niam thiab txiv los yog niam pog txiv yawg tej khoom nyob rau hauv vaj hauv tsev coj mus muag ua ntu zus, ua rau niam pog txiv yawg kwv tij sawv daws ces ntxub ntxub poj tsab tas zog li. Yeej cem poj tsab dub nciab cem hiav nti. Niam pog txiv yawg los yeej tsis nyiam, hais rau poj tsab thiab kwv tij los hais rau poj tsab hais tias, yog quav yeeb quav tshuaj muaj yees loj npaum li koj ces kav tsij mus tuag es tsis txhob los rau hauv vaj hauv tsev. Txawm nyob los yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi, kav tsij tuag mus mam thawj thiab los ua tiam tshiab es los yug dua lwm tiam es txhob los quav yeeb quav tshuaj li koj. Ua cas mus tsis txim txiaj li? Quav yeeb quav tshuaj loj tag npaum li no thiab tub sab tub nyiag loj npaum li koj, kav tsij tuag tsuag tsuag mus, ua rau peb kwv peb tij puas ntsej puas muag, ua rau peb niam pog txiv yawg puas koob puas npe. Lawv ces cem poj tsab, ntxub poj tsab tshaj plaws. Poj tsab hais rau lawv hais tias poj tsab quav twb tsis yog lawv quav, poj tsab haus twb tsis yog lawv haus, puas koob puas npe los poj tsab puas xwb es twb tsis yog lawv puas. Txawm liam los poj tsab liam xwb twb tsis yog lawv liam es kom lawv txhob thuam thuam txhob hais poj tsab. Poj tsab lub neej yuav liam yuav puas, yuav lwj yuav liam zoo li cas los xij, tsis yog lawv lub neej es cas lawv ho mus yuav hais luaj li. Ces ua rau niam hlob txiv ntxawm kwv tij sawv daws niam pog txiv yawg lawv ntxub tas zog. Lawv foom foom poj tsab ces kuj ua rau poj tsab chim chim thiab poj tsab foom foom lawv. Thaum poj tsab quav yeeb quav tshuaj loj loj kawg nkaus li no, ces poj tsab niam thiab txiv hais tias, Poj tsab, ua cas koj yuav mus tsis txim txiaj quav yeeb quav tshuaj loj npaum li koj, es yuav mus nyiag kwv nyiag tij tej qaib tej npua khoom nyob rau hauv vaj hauv tsev? Dhau li ntawd lawm tseem mus nyiag kwv nyiag tij xws li cov ntoo roj hmab los yog hais tias ntoo yas no lawv hlais tau tso rau pem teb ces poj tsab yeej mus nyiag kwv tij li tej ntoo yas no uas yog lawv hlais tau muab ntim hnab tso rau pem teb. Poj tsab yeej mus nyiag tej kwv tej tij li yam no es coj los mus muag lawm li. Kwv tij ces foom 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 cem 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 poj tsab. Tsis tag li niam pog txiv yawg hlais tau yas tso rau tom teb los poj tsab yeej mus nyiag tej thooj yas es coj los mus muag li. Ces niam pog txiv yawg lawv ntxub ntxub cem cem poj tsab tas zog li thiab. Niam pog txiv yawg thiaj tias, Poj tsab, quav yeeb quav tshuaj loj npaum li koj txhua txhua tag kis, kav tsij sawv nrog wb mus hlais ntoo roj hmab. Thaum twg koj quav yeeb quav tshuaj loj loj tsis muaj tshuaj muaj yees haus lawm, thiaj li tau es thooj nyuag puas yas mus muag es kom tau yeeb tau txiab coj koj mus yuav tshuaj muaj yees haus. Tsam ib ntsis ces ho tuag ua ntej lawm thiab ho tsis pom me tub me nyuam, tsis tau nrog me tub me nyuam noj tshoob noj kos thiab os. Ces cem poj tsab li ntawd, ces foom foom poj tsab li ntawd thiab. Poj tsab ces chim chim tas zog, poj tsab los kuj foom foom poj tsab niam thiab txiv. Muaj qee zaum ces poj tsab kuj tau txhos caug tau pe poj tsab niam thiab txiv hais tias tsis muaj nyiaj yuav tshuaj muaj yees haus, thov es ib thooj yas mus muag. Poj tsab niam thiab txiv los ces cem poj tsab tas zog li. Ces nyob rau txhua tag kis poj tsab niam thiab txiv tab mus tsa poj tsab mus hlais ntoo yas nyob rau txhua tag kis li ntag. Mus hlais li no ces poj tsab tib tug quav yeeb quav tshuaj ces yuag yuag nka nkib. Tsis tas li ntawd poj tsab los kuj foom foom poj tsab niam thiab txiv thiab cem cem tas zog li. Thaum poj tsab quav tshuaj muaj yees loj loj thiab yuag yuag tas zog, ces nyob rau ib tag kis ntawd poj tsab niam thiab txiv lawv mus hlais ntoo roj hmab, ib leeg hlais ib nam ntoo roj hmab mus. Ces koj los yeej kab teeb ntsia ntsoov kuv, kuv los kab teeb ntsia ntsoov pom koj thiab pom kuv hlais ntoo roj hmab, sawv daws ib leeg hlais ib kab mus li ntag, mus ua ke li. Xyov tag kis ntawd xyov poj tsab ua poj tsab li cas, poj tsab hlais hlais ntoo roj hmab mus txog ntawm ib tsob ntoo, ces poj tsab cia li mus ib tsob niag ntoo ntawd cia li nyo rau ntawm ib sab ntoo, ob sab tes cia li mus hawm zoo ib yam li mus thov poj tsab niam thiab txiv. Ces poj tsab niam thiab txiv los kuj tsis quav ntsej poj tsab li, xav hais tias nyuag tub poj tsab no ua cas yuav mus lim hiam ua luaj li, niam tsa tes thov ntuj es yuav foom niam foom txiv ua luaj li, kom tuaj hlais yas tag kis no sawv ntxov tuaj txog ntawm tsob ntoo no es tseem tuaj txhos caug es khoov tsa tes thov lub ntuj lub teb es tseem yuav foom ua niam ua txiv thiab. Niam pog txiv yawg twb pom li no, kab teeb pom li no los tseem cem cem thiab yws yws xwb. Nyob rau tag kis ntawd poj tsab niam thiab txiv twb pom li no, hlais yas tag kaj ntug los saib los poj tsab tseem khoov txhos caug tib tug nyo nyem tsa sab tes thov zoo ib yam li foom poj tsab niam thiab txiv ntag. Los txog los pom li no ces tseem los cem cem hais tias, Paj Tsab, Paj Tsab, wb ua niam ua txiv kom koj tuaj nrog wb hlais yas, ua cas tag kis no es koj tuaj pe tuaj mus foom wb ib tag kis li no txhos caug thov lub ntuj lub teb niam foom wb kom wb tuag ua ntej los ua li cas es koj yuav mus phem ua luaj li Paj Tsab? cem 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 yws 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 Paj Tsab li no, ces kuj tsis los kov Paj Tsab, los cov ntawm ib sab ntawd cem cem thiab ntsia ntsia Paj Tsab xwb. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd ces Paj Tsab quav quav tshuaj muaj yees thiab txoj sia twb tu, ces Paj Tsab twb tuag nyoos thaum Paj Tsab mus pe thov Paj Tsab niam thiab txiv li ntawd, ces Paj Tsab cia li tuag tib tug khoov nris uas yog tseem pe thov li tas li ib co niag ntoo yas rau ntawm ib sab ntawd. Niam pog txiv cem cem tag li no, ces los hais rau nyab hais tias, Nyab, koj niag txiv na, tag kis no wb kom mus hlais yas, nrog wb mus txog pem teb es mus txog hlais ob nyuag tsob ntoo yas xwb, cia li mus pe ntawm tsob ntoo yas ib sab es ib tsob ntoo yas, cia li mus tsa tes thov es foom wb ua niam ua txiv. Wb txhib npaum li cas los tsis hlais yas tuaj li, cia li mus pe thov ntawd tsis sawv li. Wb hlais yas tag li no kaj ntug lawm wb los txog los tseem pe qhov qub thov es foom wb tas zog li. Txawj phem tiag tiag lauj nyab lauj, tus me tub Paj Tsab ntawm no na, ua cas yuav saib tsis taus wb niam ua txiv es yuav mus phem ua luaj li. Cem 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 rau tus nyab. Tus nyab thiaj tias, Niam thiab txiv, ua cas Paj Tsab twb mus nrog neb hlais yas ib tag kis no, txawm hais tias nws yuav pe thov lub ntuj lub teb li ntawd es foom neb rau txoj kev tsis zoo los ua cas neb tsis muab nws rub kiag tes los es tseem cia nws pe thov neb ib tag kis no es tsis los pem hav yas pem los tsev li na? Niam thiab txiv hais tias, Yog kav liam mas nyab, tsov tom niag Paj Tsab quav yeeb quav tshuaj los tag npaum li no ces cia nws pe nws pem kom nws tuag kuv rau pem tsob ntoo pem os. Nws thiaj paub hais tias nws lim hiam npaum li cas thiab quav yeeb quav tshuaj luaj npaum li cas, txav txim ntxub dhau lawm lauj nyab lauj, nkim mov tshaj plaws li. Ces cem rau tus nyab li no, ces nyob rau ntawm ib hnub los tus nyab kuj xav tias ntshe tus txiv yuav los vaj los tsev. Nyob rau hnub ntawd tus nyab kuj tos nyob rau ntawm ib hnub, hnub qaij hlo ua cas tsis pom tus txiv los li. Tus nyab thiaj tias, Niam thiab txiv, ua cas twb tau ib tag kis no los mus rau tav su no, hnub twb qaij hlo li no lawm ua cas tsis pom Paj Tsab los li, yog ua cas Paj Tsab mus rau qhov twg lawm? Niam thiab txiv hais tias, Ntshe tsam no tseem pe nws pem hauv paus ntoo pem thov wb os. Nws yog nyob pem pe thov wb ntshe foom kom wb tuag, ntshe nws tuag ua ntej nws thiaj tsis txawj los li os nyab. Tseem cem cem li no, ces tus nyab thiaj tias, Niam thiab txiv, yog li ntawd ces neb kuj kuv luag es peb rov qab mus seb Paj Tsab puas nyob pem tsob ntoo pem, Paj Tsab foom foom neb pem lawm. Tsam ib ntsis Paj Tsab tseem nyob rau pem, Paj Tsab ho tsis tau los tsev. Thiab tsis tag li ntawd tsam ib ntsis Paj Tsab ho quav yeeb quav tshuaj loj loj ces kuv mus txog Paj Tsab ho ua ntuj teb ntsuab rau kuv, Paj Tsab muab kuv hlawv ib daig pem zuj zus. Kuv tsis tau luag thiab kuv ntshai ntshai Paj Tsab tas zog li es neb kuv khuv mus. Paj Tsab niam thiab txiv thiaj yws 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 rau tus nyab hais tias, Nyab nyab, ua cas koj tus me txiv xwb es koj txawm kom wb mus thiab na? Yus tus me txiv ces yus kuj mus raws yus los los pob, tseem kom wb niam ua txiv mus thiab los ua cas? Ces nyab thiaj tias, Niam thiab txiv, es kuv twb tsis pom tias nyob qhov twg. Tsis tag li ntawd los hnub twb qaij li no twb tsis pom Paj Tsab los li. Xyov Paj Tsab zoo li cas, ib ntsis mus ces Paj Tsab ho huam huam tshuaj muaj yees thaum ntawd Paj Tsab muab kuv tua pem thiab es neb kuv khuv mus es mus peb mus, mus kom neb tus me tub Paj Tsab rov qab los tsev. Niam thiab txiv ua tsis tau tes thiaj tau nrog tus me nyab Paj Tsab no tuaj mus rau pem teb ntoo yas. Tuaj mus txog pem ua cas Paj Tsab tseem pe tib tug khwb rwg nrim rau ntawm lub hauv paus ntoo yas ntawd, tseem pe tsa tes thov zoo ib yam li thov lub ntuj lub teb ntag. Tuaj txog ces Paj Tsab niam thiab txiv hais tias, Nyab, koj ntsia koj tus me txiv seb, tuaj hlais yas ib tag kis no na, puag thaum tsis tau kaj ntug tsis tau pom kev, hlais ob tsob nyuag ntoo xwb es niam pe thov wb niam ua txiv, niam foom wb niam ua txiv. Wb tsis quav ntsej nws seb tsam no nws tseem pe no tseem foom wb tseem thov tiag. Cia li muab koj niag txiv rub los nws tseem pe ntawd foom wb mus txog thaum twg na? Tus nyab thiaj li tau mus tua nkaus tus txiv hais tias, Koj txiv, sawv los mus tsev lawm mas. Pe niam koj foom koj niam koj txiv nkawd ib tag kis no lawm ces foom txaus thiab pe txaus lawm, sawv los. Tus nyab tib diaj ua cas tus txiv tsis nti li, zoo nkaus li ib ce txhav tas. Tus nyab tuav nkaus lub tsho tib rub ua cas ntxeev hlo los, saib kiag ua cas ob, tus txiv twb tuag thaum twg lawm. Tsis tag li ntawd ua cas ntsaum kab rwg twb xwv twb muab qhov muag tho noj khi tag, twb muab tej qhov ncauj noj khi tag, qhov ncauj qhov ntswg qhov muag ces twb khi noj khi kaws lawm. Thaum ntawd tus nyab ceeb tib plhaw, tus nyab quaj tsis tau luag li, khiav sawv lam rov mus khawm nkaus niam pog. Niam pog mas hais tias, Nyab, ua li cas? Nyab mas hais tias, Niam, neb cem cem neb tus me tub twb tag txoj sia lawm, neb sim mus saib seb. Niam pog mus saib, niam pog ntsia kiag cas ub, tus me tub tuag lawm tiag. Tus me tub ces tseem pe rau hauv paus ntoo ntawd tuag tib tug uas yog tseem thov leej niam leej txiv ntawd ntshe yog tuag nyoos los yog ua li cas. Cia li pe zoo zoo li ntawd ces ib tsob ntoo ces cia li tuag nyoos tuag ciaj li ntawd lawm ntag. Niam pog txiv yawg mas saib ces ua cas qhov ncauj qhov ntswg qhov muag ces ntsaum twb muab xwv twb muab noj tag, khi noj khi kaw, zoo li tus nyab pom nws ntag. Niam pog txiv yawg ces ntshai tshaj plaws li, cem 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 yws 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 hais tias, Nyuag paj tsab dev ua cas txi txim txiaj, wb niam wb txiv kom wb tuaj pab wb hlais ntoo rau hmab es txooj kuv phem mus li cas? Niam peb thov lub ntuj lub teb foom foom wb, tsam no tuag lawm pom. Txoj kev phem txoj kev lim hiam foom wb tsis txaus thiaj li tuag kuv ntawm koj ntag los pob. Zoo li no lawm ces cia li muab khawb qhov faus kiag ntawm no xwb os. Tsov tom niag paj tsab no na, niag dev no txi txim txiaj li, ua rau tej niam tej txiv poob ntsej poob muag quav yeeb quav tshuaj tag npaum li no, cia li muab khawb qhov faus tsuag tsuag xwb. Thaum no tus niam paj tsab hais tias, Niam thiab txiv, phem thiab zoo los yog kuv tus txiv, es coj mus rau nram tsev, coj mus nta dab nta qhua ua dab ua qhua rau kuv tus txiv tso mam li kwv coj mus zais. Niam pog txiv yawg tsis tseev tsis kam li ntag. Niam pog txiv yawg thiaj li tau los hais kiag kwv tij ob peb leeg. Kwv tij ob peb leeg mus txog pem ces cia li kom muab khawb qhov tsuag tsuag rau ntawm cov nam yees kis nruab nrab ntawd muab faus kiag ntawd xwb. Tus nyab quaj thiab pe thov kwv tij sawv daws, niam pog txiv yawg hais tias, Thov lawv pab kwv nws tus me txiv los mus rau nram tsev los ua dab ua qhua los kwv tij sawv daws tsis pom qab hais li cas, vim niam pog txiv yawg hais tias kom muab khawb qhov faus, phem dhau lawm ces tsis ua dab ua qhua li. Ua cas tuag tsis tuag ncaj tuag ncees, tseem pe foom niam foom txiv tuag tib tug niag zoo cas rau ntawm tsob ntoo no thiab. Phem dhau lawm ces tsis tas kwv mus tsev li ntag. Tus nyab txawm pe thov niam pog txiv npaum li cas los niam pog txiv yeej tsis pub kwv tus me txiv paj tsab los mus ua dab ua qhua li ntag. Niam pog txiv cem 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 no ces tus nyab tsis tau tes, tus nyab thiaj tau quaj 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 thov thov kwv tij sawv daws hais tias yog li ntawd, txawm lawv tsis ua dab ua qhua rau nws tus me txiv los kom lawv pab los txua txiag es muab nws tus me txiv tso rau fwm txiag mam coj mus faus rau ntawm no yav ntawd los tsis ua cas. Quaj quaj thov thov kwv tij sawv daws li no thiab niam pog txiv yawg li ntawd ces niam pog txiv thiaj tau kom kwv tij sawv daws mus txua tau ib fwm txiag. Txua tau ib fwm txiag, muab tus me txiv tso rau hauv fwm txiag ntawd, ces cia li muab khawb kiag ntawm nam yav nruab nrab ntawd muab tus me txiv faus kiag rau ntawd lawm ntag. Lawv tsis ua dab ua qhua li es cia muab faus nyoos li ntawd xwb. Twb tsis yog ib tug me nyuam yaus los yog ib tug me nyuam tseem me, ib tug neeg laus lawm es cia muab faus li ntawd, tsis tsim nyog ua li ntawd. Kwv tij hu xov tooj sab ntuj nraum ub los kom niam pog txiv yawg cia li muab tus me tub ntawm no khawb rov qab los nta dab nta qhua ua dab ua qhua rau tso, mam li kwv coj mus faus, ua li ntawd mas tsis tau li ntag. Kwv tij mas cem tshaj plaws li los niam pog txiv yawg thiab cov kwv tij nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv yeej muaj peev xwm tawv tsis mus khawb tus me tub no coj los ua dab ua qhua li ntag. Niam pog txiv hais rau kwv tij tias kav liam puas chawj, faus tsis faus los twb muab faus tag li no lawm ces kav liam. Ces kwv tij nyob rau sab ntuj nraum ub ces cem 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 hu xov tooj los ces yws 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 niam pog txiv yawg thiab kwv tij sawv daws li. Kwv tij sawv daws thiab niam pog txiv yawg ces lawv ntxub ntxub tas zog, ces lawv cia li kav liam puas chawj. Txawm lawv faj nyiaj faj txiaj los kom cia li muab khawb los ua dab ua qhua los niam pog txiv yawg lawv tsis khawb li lawm ntag. Dhau kiag lub sij hawm ntawd los mus tau peb hmo tom qab xwb ntag, ces cia li hnov tus me txiv paj tsab no los mus rau ntawm nws tus poj niam lub vaj lub tsev ntag, los mus phov lauj kaub tais diav tsis nrov nkij nkij kheeb kheeb li ntag. Dhau kiag lub sij hawm phov lauj kaub tais diav no ces tsaus ntuj zus xwb ntag, yeej hnov aub tom tsaus tsis tom ntug kev tod los, tom los ze zuj zus ces koj xauj kiag qhov tsev ces yeej pom los tib tug dub muag zoog dub muag zoog los ntag. Tej hmo ces los ntes qaib quaj qis qauv nram cooj, tej hmo ces los tshaib lauj kaub tais diav nrov nkij nkij kheeb rau pem lauj kaub tais diav li. Thaum ntawd niam Paj Tsab tsis tau luag, niam Paj Tsab hais rau Paj Tsab hais tias, Paj Tsab, koj niam thiab koj txiv ntxub ntxub koj tas zog. Tsis yog kuv na, koj niam koj txiv na, cem cem koj thiab ntxub ntxub koj, tsis ua dab ua qhua rau koj. Kuv thov thov quaj quaj los lawv tsis ua dab ua qhua li, lawv tsis ua li kuv hais. Tsis txhob los phov lauj kaub tais diav, txhob los ntes qaib ntes npua quaj zom zaws li koj. Kav tsij mus phov lauj kaub tais diav, mus nrhiav nrhiav hauv lawm nram koj niam koj txiv nawb. Txhob los phov phov peb cov niam tub tsis tau luag li os. Cem cem Paj Tsab no los ua cas Paj Tsab yeej tsis paub dab tsi li, yeej los nrhiav nrhiav mov pem txees, noj lauj kaub tais diav ces poob nrov nkij kheeb leeb. Dhau kiag li ntawd ces yeej tawm mus ntes qaib, los yog tej hmo ces los ntes qaib nrau nkuaj qaib, qaib ces quaj qis qauv li, ua rau tsis tau luag li. Thaum niam Paj Tsab lawv hnov li no thiab los ob peb hmo li ntawd ces niam Paj Tsab thiaj mus hais kwv tij sawv daws kom lawv tuaj nrog niam Paj Tsab lawv nyob rau hauv vaj hauv tsev es tuaj zov hmo thiab ua lawv luag pw rau hauv vaj hauv tsev. Kwv tij sawv daws thiaj tau tuaj nrog niam Paj Tsab zov hmo thiab ua luag pw rau lub vaj lub tsev, xav hais tias tsam ib ntsis niam Paj Tsab lam dag xwb. Tuaj pw seb puas muaj tseeb, puas muaj npaum li niam Paj Tsab hais, los yog niam Paj Tsab lam dag kwv dag tij sawv daws. Yog li ntawd kwv tij sawv daws tuaj ua niam paj tsab nram luag pw rau hauv vaj hauv tsev tsaus ntuj zus ntag. Paj Tsab yeej tsis paub hais tias muaj kwv muaj tij tuaj nrog niam Paj Tsab lawv zov hmo los yog ua luag pw rau vaj lub tsev li. Tsaus ntuj zus ces yeej hnov aub tom tsaus tsis tom ntug zos tom ntug kev tom los li ntag. Tom los mus ntsia zuj zus rau ntawm lub vaj lub tsev, lawv xauj ces yeej pom los tib tug dub muag zoog dub muag zoog tod los ntag. Los mus ntes qaib nraum koj qaib ces qaib yeej quaj zom zaws. Dhau kiag lub sij hawm ntawd tib pliag ntshis xwb ces yeej qhib qhov rooj los mus phov los koj tes diav no yeej khawb leeb li ntag. Thaum kwv tij sawv daws hnov thiab pom tseeb tseeb li no, kwv tij sawv daws ces yeej tsis tau luag li. Niam Paj Tsab tsa loo suab cem thiab tsa loo suab hais rau nws tus txiv hais tias, Paj Tsab, koj txhob los ntes ntes kuv tej qaib tej npua, peb tsis tau luag thiab peb ntshai ntshai koj li. Koj pheej los phov phov los koj tes diav los nrhiav nrhiav haus li koj. Txhob los ua li koj, peb cov niam tub tsis tau luag. Koj nrhiav nrhiav haus ces mus nrhiav noj nram koj niam koj txiv nram pog thiab yawg lawv nrad. Niam Paj Tsab cem cem thiab yws yws li ntawd ces ua rau kwv tij ces tsis tau luag nrog niam Paj Tsab lawv pw rau hauv vaj lub tsev. Thaum lawv tuaj nrog niam Paj Tsab lawv zov hmo li ntawd, kwv tij sawv daws tuaj nrog niam Paj Tsab lawv zov hmo li ntawd ib ob hmo ntawd los Paj Tsab yeej los tas li li ntawd ces ua rau kwv tij ntshai ntshai tas zog tsis tau luag li. Tsis muaj neeg kam tuaj nrog niam Paj Tsab lawv pw rau hauv vaj lub tsev li. Ces pheej los phov vaj phov tsev li no, ces niam Paj Tsab hais rau niam pog txiv yawg hais tias kom niam pog txiv yawg cia li tuaj nrog niam Paj Tsab lawv pw rau hauv vaj hauv tsev, Paj Tsab los phov vaj phov tsev dhau lawm thiab los ntes qaib rau nram nkuaj qaib mas qaib quaj qis qauv rau pem rau nrad xwb mas tsis tau luag li. Niam pog txiv yawg hais tias ua cas tus me nyab Paj Tsab no yuav mus xyaum dag ua luaj li. Ib tug poj niam laus lawm ua cas yuav mus xyaum txi txiv txiaj. Tus me txiv twb tuag lawm twb tsis los es yuav mus dag ua luaj li, kom tsis txhob nplob nplob ciab li ntawd ua cas nplob ciab ua luaj li. Tus me nyab Paj Tsab thiaj tias, Niam, yog li ntawd ces ib pliag yog neb tsis ntseeg kuv, neb tias kuv nplob nplob ciab kuv dag dag no ces ib ntsis es neb noj hmo tsuag tsuag neb tuaj kom ntxov, tuaj ua peb cov me nyuam luag pw os. Hmo ntawd niam pog txiv yawg noj hmo tsuag tsuag tag nrho, tsaus ntuj zuag xwb niam pog txiv yawg tuaj nrog tus me nyab Paj Tsab pw, nyuam qhuav pw ntsiag kiag xwb ntag, twb tsis tau tsaug zog ua cas txawm sim hnov aub tom tsaus tsis tom ntug zos los ntag. Tom los ntsia zuj zus ntawm tus nyab Paj Tsab lub tsev, tib pliag ntawd ua cas txawm sim hnov Paj Tsab los ntes qaib rau nram nkuaj qaib, qaib ces quaj qis qauv rau nrad li ntag. Dhau kiag lub sij hawm ntawd ces ua cas txawm sim hnov qhib qhov rooj, phov lub kaub tais diav los mus nrhiav nrhiav mov noj nyob pem txee, ces hnov kib khawb kib khawb rau pem, lub kaub tais diav ces poob nrov zom zaws rau pem. Thaum niam pog txiv yawg hnov kiag li no thiab tsa taub hau mus xauj mus ntsia ua cas yog Paj Tsab los nrhiav nrhiav mov noj thiab los ntes qaib rau nkuaj qaib es qaib quaj zom zaws li no. Niam pog thiab txiv yawg tsis ntshai li ntshai. Niam pog ces ib ce ces tshee na ua nws dim zis tas rau hauv ris, tsis paub tias yog niam pog, tsis paub tias yog tus laus li. Khiav mus khawm tej me tub me nyuam xeeb xeeb ntxwv ntawd tias, Me nab, ntshai dhau yuav ua li cas nyab, xyov ua li cas li nyab lauj, tau luag li os nyab. Khiav mus nkag qab txag ib pliag ib pliag los sawv rov qab los khawm tus me nyab, khawm cov me nyuam xeeb ntxwv hais tias, Nyab, tsis tau luag li os, ntshai dhau lawm os nyab. Nyab Paj Tsab thiaj, Neb, neb niam, kuv twb hais rau neb ua niam ua txiv hais tias Paj Tsab los los li. Neb niam cem cem kuv hais tias ua cas kuv yuav mus nplob ciab es mus dag luaj li. Paj Tsab twb tuag lawm Paj Tsab tsis los no. Tsam no nej paub nej pom qhov tseeb pom. Ua cas koj mus ntshai luaj li, twb yog koj tus me tub ne koj twb cem cem ne, hais tias txawm ua dab ua tsov ua ntxoog los los koj tsis ntshai no ne, ua cas tam sim no koj mus ntshai luaj li? Koj twb cem cem ces kav tsij mus ntiab Paj Tsab kom Paj Tsab cia li khiav mus los mas, es txhob los phov lub kaub tais diav peb tsis tau luag, thiab txhob los ntes kuv tej qaib nram nkuaj qaib nrad, qaib quaj qis qauv rau pem rau nrad peb cov niam tub tsis tau luag. Thaum ntawd ces tus me nyab hais li no niam pog ces ntshai li ntshai xwb, thov lo lus tias, Nyab, thov thov koj txhob hais li koj, koj kav tsij qw kav tsij cem Paj Tsab kom Paj Tsab cia li rov qab. Ces tus me nyab saib yog niam pog ntshai dhau lawm, niam pog ces ib tse tshee na, ho txiv yawg ces yeej tsis hais ib lo lus li, txiv yawg ces pob qa kaw ces tshee na ho hnov ko taw tshee ces no poob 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 rau saum lub txaj xwb, ib ce ces tshee na laim daws xwb, txiv yawg yeej tsis tham ib lo lus hlo li. Tus me nyab saib ua cas txiv yawg ces ko taw tshee na, hnov lub txaj cov nruab ces no nruab no nrov saum txaj tuaj xwb. Thaum pom hais tias niam pog txiv yawg ntshai dhau lawm ces nyab Paj Tsab thiaj li tau tsa suab hu thiab suab cem hais tias, Paj Tsab, koj txhob los ntes ntes kuv tej qaib, qaib ces quaj qis qauv rau pem rau nrad thiab txhob los tshawb lub kaub tais diav noj no na. Kuv twb kom koj mus rau nram niam pog thiab txiv yawg es mus nrhiav nrhiav haus rau nram niam pog txiv yawg. Tsis yog kuv ua rau koj, yog koj niam koj txiv na, tsis ua dab ua qhua rau koj es muab koj faus nyoos rau pem teb pem, es koj kav tsij mus rau nram niam pog txiv yawg nawb. mus ntes niam pog txiv li qaib es mus nrhiav noj nrhiav haus no niam pog txiv yawg na. Ua li koj ces peb cov niam tub tsis tau luag li. Ces Paj Tsab ntawd ces phov phov li ntawd txaus ces cia li ntsiag yus ntsiag ces aub tom tom rov qab rau pem tom ntug zos lawm. Thaum niam pog txiv yawg tuaj nrog tus me nyab no pw thiab pom qhov tseeb li no, ces ua rau niam pog txiv yawg tsis tau luag li. Niam pog txiv yawg ces cem tus me nyab Paj Tsab tias twb yog tim tus me nyab Paj Tsab no ntag. Thaum ntawd nyab Paj Tsab thiaj tias niam thiab txiv, nej cem cem kuv hais tias yog tim kuv, es yog kuv tsis zoo yog kuv phem es Paj Tsab thiaj li los npaum no. Qhov tseeb tiag yog tim nej ntag. Ua cas thaum ntawd kuv twb quaj los quaj, pe los pe, thov los thov, es thov nej ua niam ua txiv kom coj Paj Tsab los ua dab ua qhua es nej ho tsis kam. Nej yuav muab Paj Tsab faus rau pem teb pem es faus nyoos li ntawd xwb es tsis ua dab ua qhua rau Paj Tsab li. Es kuv thov nej npaum li cas los nej tsis kam li ne? Txog thaum kawg ces kuv los pe thov nej hais tias yog nej tsis ua dab ua qhua rau Paj Tsab no ces kom nej los txua ib fwm txiag rau Paj Tsab no, nej thiaj txua ib fwm txiag Paj Tsab es muab Paj Tsab faus nyoos lawm xwb. Yog paub li koj ces kuj lam ua dab ua qhua rau Paj Tsab los ua cas nej ho tsis ua dab ua qhua rau Paj Tsab? Thaum ntawd ces niam pog mam li los quaj thov hais tias me nyab, tsis paub hais tias ntshe Paj Tsab yuav dab ua tsov los yog Paj Tsab yuav rov qab los tib tug zoo li no me nyab. Yog paub li no ces thaum ntawd twb ua dab ua qhua rau Paj Tsab lawm. Thaum ntawd tus me nyab mam yws niam pog tias niam, tam sim no paub qhov tseeb lawm pob. Thaum ntawd ces ua rau niam pog tsis pom qab zaj twg tsis pom qab ua cas, txiv yawg ces cia li ntsej muag dub daus tsis pom qab teb tus nyab li cas hlo li ntag. Paj Tsab pheej los los tsev tas zog li ntawd tsaus ntuj zus ces pheej los phom lauj kaub tes diav thiab los ntes qaib, nas nkuaj qaib quaj qis qawv no ua ntu zus xwb ces ua rau Paj Tsab cov niam tub no tsis tau luag hlo li. Yog li ntawd niam Paj Tsab kom kwv tij sawv daws tuaj ua niam Paj Tsab lawv luag pw los tsis ua neeg kam tuaj nrog lawv ua luag pw rau hauv vaj lub tsev, kom niam pog txiv yawg tuaj ua tus me nyab Paj Tsab lawv luag pw rau hauv tsev los niam pog txiv yawg tsis kam tuaj hlo li, vim yog lawv pom thiab lawv hnov li no ces ua rau lawv tsis tau luag. Tsis ua neeg kam tuaj li, niam Paj Tsab lawv tsis tau luag pw rau lub vaj lub tsev. Niam Paj Tsab thiaj li tau txiav txim siab coj cov me nyuam tuaj mus ntseeg Yexus, tuaj mus ntseeg Vajtswv lawm. Tom qab txiav txim siab lawb dab tuaj mus ntseeg Vajtswv li no, ces Paj Tsab los kuj nrhiav tsis tau niam Paj Tsab lawv, thiab Paj Tsab niaj hmo los phov lub vaj lub tsev, phov phov vaj phov tsev no tau li ntawm ib lub hlis rau ob lub hlis ntawd, ces tsis pom niam Paj Tsab lawv cov niam tub no hlo li, thiab los nrhiav tsis tau niam Paj Tsab lawv, vim yog lawv lawb dab mus ntseeg Vajtswv lawm, thiab mus nyob rau tom tsev teev hawm ces tsis los vaj los tsev li lawm. Thaum ntawd los nrhiav tsis pom cov niam tub rau hauv lub vaj lub tsev, ces Paj Tsab mus rau nram niam pog txiv yawg mus ntes qaib thiab mus phom lauj kaub tes diav rau nram niam pog txiv yawg, ces ua rau niam pog txiv yawg tsis tau luag li. Niam pog txiv yawg cem tus me tub Paj Tsab no npaum li cas los Paj Tsab yeej tsis paub li ntag. Tsaus ntuj zus xwb ces aub yeej tom tsaus tsis tom ntug zos los mus ntes qaib ces quaj zom zaws rau nram cooj thiab los mus nrhiav noj nrhiav haus rau vaj hauv tsev. Vim yog los rau pem tsev pem ces tus nyab tsis nyob, tus nyab khiav mus lawb dab lawm ces tsis muaj dab tsi noj haus li. Tshaib tshaib plab Paj Tsab thiaj li mus nrhiav noj nrhiav haus rau nram niam pog thiab txiv yawg lub vaj lub tsev, ces ua rau niam pog txiv yawg tsis tau luag. Niam pog txiv yawg mus kom tus me nyab Paj Tsab no cia li rov qab los vaj los tsev, es txhob mus lawb dab, cia li nyob rau vaj lub tsev xwb no ntag. Los tus me nyab tsis kam, tus me nyab hais tias, niam thiab txiv, tej koj tsis yog kuv teeb meem, tej koj yog neb teeb meem xwb. Peb yog neeg lawb dab lawm, tam sim no ces nej ua li cas los nyob ntawm nej nawb. Nej tub nej ki lawm ces puas chawj nej nawb. Kuv tsis yog nej nyab, kuv tsis yog nej tub nej ki, thiab kuv tsis yog nej txheeb nej ze lawm nawb, kuv yog neeg lawb dab lawm. Ces tus nyab tsis kam los tsev lawm lauj. Thaum ntawd Paj Tsab niaj hmo los phab phov tsev ces niam pog tsis tau luag. Niam pog txiv yawg lawv tuaj mus ntseeg Vajtswv lawb dab los ua cas Paj Tsab tseem los phov vaj phov tsev ces tuaj mus lawb dab lawb tsis tsheej, rov qab los teev dab los coj dab los coj tsis tsheej li, ces ua rau lawv nyuaj nyuaj siab, ces ua rau niam pog txiv yawg tsis tau luag nyob rau lub vaj lub tsev. Teev dab los teev tsis tsheej, mus ntseeg Vajtswv los ntseeg tsis tsheej, ua qhov twg los ua dog ua dig los Paj Tsab tseem los tas li. Ces ua ua li no ua txog thaum kawg, niam pog txiv yawg lawv thiaj li tau khiav ntawm lawv lub zos ntawd los yog hais tias khiav ntawm lub tsev ntawd mus nyob rau lwm qhov chaw. Lawv mam li hloov dua vaj dua tsev nyob, hloov dua chaw nyob. Txij thaum ntawd los ces Paj Tsab thiaj li cwb tsis tau los yog nrhiav tsis laib. Paj Tsab los mus rau ntawm lub vaj lub tsev ntawd, tsaus ntuj zus ces kwv tij sawv daws nyob ze yeej hnov phab phov tsev, thiab hnav aub ces tom tsaus tsia rau vaj lub tsev. Lub tsev ntawd ces lawv cia li tsis rhuav, cia li tso tseg ntawd khiav lawm ntsiag twb to xwb. Ntev los mus rau tom qab ib ntus ntawd los ua ua li no, ntshe yog lawv tsis nyob rau vaj lub tsev ces Paj Tsab los nrhiav nrhiav no nrhiav tsis tau, ces cia li ntsiag ntsiag, ces cia li ntsiag to. Ces niam pog txiv yawg mas ntshai tshaj plaws. Niam pog txiv yawg lawv kuj daws dua npe tshiab, hloov dua lwm lub npe lawm, ces Paj Tsab thiaj los nrhiav tsis tau. Paj Tsab los mus nrhiav tsis tau Paj Tsab cov niam tub. Paj Tsab thiaj los mus nrhiav niam pog txiv yawg thiab rau niam pog txiv yawg tsis tau luag nyob tsis tau. Niam pog txiv yawg thiaj tau khiav ntawm lub tsev ntawd mus nyob rau lwm lub. Dhau li ntawd lawm niam pog txiv yawg thiaj li tsis tau luag mus hlais ntoo roj hmab rau pem thaj teb ntawd li. Niam pog txiv yawg thiaj tau tso thaj ntoo roj hmab ntawd tseg, thiaj tau ntiav tus qhua los yog ntiav luag lwm leej tus sab nraud es kom lawv mus hlais daim ntoo yaws ntawd. Lawv mus txog rau niaj hnub tam sim no daim ntoo roj hmab ntawd niam pog txiv yawg lawv yawg kuj tsis tau luag mus hlais li. Kom luag lwm leej lwm tus sab nraud ces lawv mus hlais tau li cas yuav li ntawd xwb. Tau nyiaj tau txiaj ntau thiab tsawg los kav liam puas chawj li. Vim yawg muab tus me tub faus rau pem lawm ces tsam ib ntsis rov qab mus hlais ntoo roj hmab ces mus pom ho mus ntsib tus me tub nyob rau pem qhov chaw pem. Thaum ntawd ces tus me tub Paj Tsab yuav caum qab los rau nrab nram tsev, tsam ib ntsis ho los phab pov tsev thiab los phov los kauj tes dias thaum ntawd haj tsis tau luag. Ces niam pog txiv yawg thiaj li tsis tau mus rau ntawm thaj teb ntawd hlo li. Yog li ntawd nyob li ntawm txoj dab neeg los yog txoj neej neeg ntawm no, yog ib txoj uas tshwm sim thiab muaj tseeb kawg nkaus li. Kuv tham los ntev loo lawm, kuv tsuas los muab tham xaus tso tseg li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus los sib cog nrog kuv mloog txoj neeg ntawm no, thaum pib los txog rau thaum xaus, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.